akuru ba Njuri Ncheke kuuma Igembe Central na North ni baciitite kuritaniria ngugi na thirikari kenda gucokaniria thiri na ngwataniro kiri akari ba Kina, Zimamwendo na Mpeketoni. Ntuura iji ni ciithirite irumiri ni nkuchanio cia miunda na mantu jegii urugi. Untu buria buretete mpatho inene. Akuru nkuruki ni bareganite na nteto iria igutambwa ati Njuri ni kurwa na akari ba antu betwe, bakiuga Njuri ni gitugi gia kureta urumwe kiri akari. Ni akuru ba kiama ba Njuri Ncheke baria bakinyite nteere cia Kinamiru, mwankene jwa kaunti ya Meru na Isiolo, batongeretwe ni murungamiri wao Ramu Kathata, kureta thiri gatigati ga akari na kuregana na ngutu cia kuuga Njuri Ncheke ni kumena akari ba antu betwe mantune jegie rugai rwa miunda. Ngere tugwita kwithia ndene Kinamiru na Arua na Njuri Ncheke na kaai gwa Kinamiru, ni ngere thiri itiendwa. Propaganda iri kwendelea na ara njentu betwe ati ka tugwita gwita ngere tugitira antu betu tubata miunda ya yetu, uu wikitie uenesete urongo buu ni murongo, na ngwenda umwira ni adui wa maendeleo, nuru utenda antu bendelea utucokia na nyuma na tutitikiria. Kwou ndi chairman, kana ndi ka chairman wa gikundi kii, nkuromba akuru ba Njuri Ncheke na akaai ba Kinamiru, yabo bara leaders batongeretie gikundi bakai, tumbe wita kwa ndiuru uyu, nontu Njuri eru ari iria na itanaria ngui na the government of the day. Na batwi, thirikari lazima twathikanie nio, nikenda tukomba kuyukia hatua imwe andi ingine mbele. Kuringana na akuru ba, untwire bwa kugita ngere mumero ni bwa utethio na kuthiria maui mwanya mwanya jaria jarumiririte akari, jario urogi, manjini na jangi. Ngere maana ni kuuga ireta unity, kana ikaringanira antu bagiathukana yabareta amwe. Nontu bwa mbere, ngere kuuma mbere, Amiru ibetaa kuromba ngere ki Njuri Ncheke, na baromba ngere ki Njuri Ncheke, neya ikathiria mantu jamaingi mono jaria jakuya ndene ya ntura. Kwina moroi, kwina njini. Example, ana betu bakuthoma masukuru, mwana ageya number 1, akaa number 40. Thina iria kuringana na ntura, ukaigua ntura ni aririe yonthe nteto itikweleka, mwana okwa naroi. Akuru ba Njuri Ncheke bayuka ciatua kuuma karaja na mwanka thaa ii, bakuriira nteto iu, kenda antu batikaithanie, kana borwana, nikenda bacokanire ntura iria ka imwe. Bitukaria bi ni kwija kuitira nge uroi, muroi uri, ontu antu ba Kabere baringa chairman wetu report, bamwire bakuroa na ibaukua. Na ibi biratumite twija. Na rua ri tukwite twita ngere kworoa muroi. Na kinya ri tutwire itwicira amwe, ibatu twamunenkere nyungu, twamwira aromere njuri na batwi. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Kinamiru, wandine ya Athiru Rujine, Igembe Central, kaunti ya Meru.